Masi nogo da? O, ko ya hai gede. Ang nini yong songdo chama thana kya ko. Market o chanani phaidi hinwi sajago, kisa songnang nango, sungnang nango. Hingke kang phaidi, tei kisa ko, o riska driver phaikha hingke, bon chabi hori ri do. Kang thangkha do. Dara nogo tong. Dara. Dara nogo tong. Dara khe thangdi. O, sabo kha? O, dara khe? Babu ko market o chana thango yong thangyo. O. Chabi simi langka. O, hingke wngkha riska chabi rok khe kwlangsa? Ni chabi kwlango. O. Okay. Ni chabi. O, dara phaikha hingke? Riska tlang khai sari do. O, dara. Phari, phari. Kari, kari, kari. Nwng school thangnai late wngkha, dori kari. Kang khe por do, ang final ler ron do. Hai bro, nwng nogo phano thang sudi do. Ang kisa final ler nai. Satung tuman ba. Tini gari kaisa phano laiya. O nangya soya purke mora rok khan be ba bu bu. Tan nang purke mas phano laiya nugya de. Ba ba. Tagi riska phano kaisa mankha ba. Uff. Satung tuman naikle. O, riska phaikha le. Oi, riska, yang phaikha de. Tam boro thana bazara? O, Khangrai para, ora himgar kisa. Khangrai para? O, Khangrai para hwnkhe to chal le. Bwswk nano ba? 500 rwdi ta. 500? Dakon himjiri ke? Da, da, ako kari. Bo maya kha pa, himja. Wngkha na le dara? Dara. Oh. Nwng le Khangra paro tam khai thanani o jaga o. Sabo tam tongma aro? O, aban bwkran para se. Oh. Boso kwtal ni kisa malai nang thangman ta. Oh, Khangra para de. Do, bara gari, bara gari, bara gari. Tama, dara. Sini mun no, do kisa bara gari. Do, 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 ako. Sri phaiger nang. Ang ke sri phaiger do. Ha? Sri phaiger nang. Oh, do, do, ako khe. Tamo mon nang kheno khibi kwlang thang khe bo nung hwnwi rang rok lira khar thana khe hwnwi. Hai nukla kharwi thangma sok o bego it jaga dulnwi si tong tamo tong thangma sok. Uff, leng sukha ta bole. O satung bo satung, kwpal no buji no tung suo. Ba borok sudin thangma da se ler tong kha. Gonta kaisa kai tong hole. Aswk ler tongwi o hai da. Tam bo ano thoki de kwlang thaga no. Ta hon do sopaya. Ba sudin thangma to se gonta kaisa kan nangya. Tam borok ano thoki de kwlangma kwlai kha. Ei bini bego tam tong check se khaima nainai. O bego tam tong no. Nainai khe nai kisa khulugwi. Ai hiling ma se. O, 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 mun chubo i chidai kwlang thagla no. Batpar le. Bai khe bo ano i dai klang thaka bo. Sudi hin thama ba. Ekdom bo chai sobis batpar sla. Bai khe borok rogo i dai klang thaka se. Omo khe batpar le. Bai riska driver on thogina muja kha bo. Ang le proman khar khamani. Musuk jat bai khe bo ano thoki ma kha bo riska driver no. Jat jaya jat rok. Bai khe kaisa riska borok kaisa bui kosto khe chai tongma borok. Bai khe aswk thokina le muja kha bo. Bono le mata khar kha ta. Bono mo se ma buino bo thoki o riska driver sudu thoki su. Waisa chwng ma se manjak aro thubana. Gari rok phaiya kaisa phano office o thana bai ler tongkha. O riska, phaikha de. Boro thana ba dara? Aro office o thanani. O, office o da? Hai, nwng o waisa lama o aswk kap tongnai da na? Ang no dara. Nai. Oro kisa oko office thana. Kakhna le dara? Oro no le dara? Oro no. Mano o swkango rang rok homa rok tak phaikha sa. O dara, o swkang rang mama mai ko om coat kaisa paina kha ta. O, ko bazar hati rok twlang chai khena le? A bazar hati rok aphuru twlangwi chai kha ta. O, bwswk jora pori kha sa nang kha? Ang de, ang matric fail se le dara. Nong nogo khe koi jona ba? O, ani nogo wngkha to dara, ani chwrai masa khoroksa tongo, hwnkhe ani bwrwi masa tongmani, hwnkhe ang masa tongo ta. Hwnkhe ani bwrwi masa tongma ba ano riska driver hinwi ano kagwi kwlang thangkha, oini chwla bai thang paikha. O, hwnkhe khe tabuk nukhungo sabo mamwi rok songcharwi sa nono? Iko dara ang no songwi rogo ma char ta, hwnkhe iko omo haino ta. Hwnkhe tei se o riska chalokgwi le bwswk rang mana ba? 300 mama jaga malik no thangwi 200 ma rwo, hwnkhe ang le 100 se mano. Khe kokhe nini no bwrwi khe phailiya tai? Ani bwrwi ano se kagwi kwlang thang khe bo bor phaisino se. Hang kha ta kabdi. Ang nini dukho kosto no nugwi onek dukho nangkha ang. Nwng khana? Ang oro officer bai salaiwi nono group D chakri rwani do, nwng khana kagoj potro twi haidi do. Dara. Hang kha, ta kabdi, ta kabdi. Ang nini kosto no onek bujikha ang. Nang le dara 20 taka no rwdi. Nangya twlang hani. Khana kagoj potro twi phaidi do nwng. Dara. Thang kha hwnkhe dara. Dara. O dara. Ang se dara. O, phaisa bikha jana? Tini tamo taratari aswk kwbang phaisa. Tini riska chalokmani rang 100 se ma bwswi bile dara. O, do 100 ke 100 ta te te phancho nwng je rwasuk man man bile. Iko. Dara khna kha de. Ang khana riska se chalok manglak bile. Hai, tamwi nwng chalokmani aswk khna riska. Dara, tini khoroksa borok bai malai kha do. Hinkhe bo ano khairokjagwi, bo ano chakri o dai rinai hin sao ta. Hinkhe kagoj potro soho twi haidi hin sao do. Hinkhe abono ang khana o jaga se ma thanai chakri o. Eya bagwi ang khana chalok manglak dara. O, hinkhe kaham khobor sla se. Chakri mano se wngkha hinkhe ba, ang bo tai riska chalokna nanglak. Hinkhe ba nwng tabuk motamoti teisa nini songsar bo teisa paltokjak phaiya no teisa onyo rokom wngwi. Ni aboni bagwi no ang khana thana nango dara. O. Thangya hwnkhe abo aswk wngya ma hai dara. Hinkhe nwng onyo driver no phano nasidi ta. Doka ang khana manglak bwla. Aw. Hinkhe ang ma thangra sinai dara do. Doka kok. Kaham, kaham khobor se mano se kok. Bengkhaga. Bengkhaga. Mai khore phai de. Mingthaka, mai rwphai de. Ta mui bo som nangya sabo. Hai khe mui som. Mingthaka yang phala. Tamo. Hai khe mui som, mui som nangya. Ito ko som nangke. No, no, dini. Nokhore kan, no, nokhore. Mora nang sa ba, phala, phala, mora. Bangladesh o 2021 phaimani ba a rate kom dam wng thangkha bwle. Abo mami yang tei yang Tripura rok wng tei. Mami, char phile kaisa. O, char phile. Khe nang sama paini khe. Tai nangya kok. O, mami tiffin to tong? Rwphaila kaisa. Ini sama paini khe. O, dara se blase, kaham de. O, i bor ni din sopa jesa. Uyang je phaimani. O, bom tei kaham no. Ni kaham no. Dara bai song kaham de. Kaham no. Pa tamse rak rak se basi baje wale hekya ne. Aya, sari sari sari, bwsai man sari. Sari, te te sari. Au, sao. O sari. Yong te plate kaisa phaikhe de. Ang thokare para se blase. Sari sari sari. Sari. Dono mo nung ta. Au nung wang bo. Sari nung. Thok blase dara tibin. Thongnani bwle tam thoyang ne. Sari. Sari sari sari. Hao. Doyong twi kisa phaiger de. Ha kasa chong ha. Tang se khas rak siu. Gada rang kutul sinta do. Ha. Nwng rang riya yang thanaisa nwng chamani ba nwng rang ridi ta. Haida rang le nwng chao hwnwi asai chamani. Nwng ano swngkha ba cha phuru. Are nijini borok kok saito. Are nijini borok hwnwi chama sebla ang bo. Nijini borok nwng ano swngkha hwnwi ja tiffin chamani. Aha, ano nijini hwnwi asai sajamani. Samiyang nwng chamani nwng rang ridi. Ang haida rang ridi, rang khusaman kri dare. Samiyang samiyang. Hai, dara di kelang de. Samiyang. Dara. Omo tini bai bumtwi je nwngno saimaliya. Hai, ang tun sulasa. Bor thangnai jene. O dara iko, nana miya sai diba. O chakiri ni hin sama de. Dara iko chakiri ni thanai o. Iko kagos rok tlang thaka ta joma rwnani bagwi tini. O nwng miya samani bo. Ba, nini sut batang masa gabo agini jugni sut hain tongsa koroma se. Agi rogo omtwi rok domindro, o domindro songo sonte kanno nugle. Borok mankha nwng o bwswk? O, omo dara babu ano wngko thiya swkang pai kwlangma se. O, ahai diba? To ka ko. Hwnkhe thangkha to dara ko. Da ko, da ko. Yang leri tong kha o. Bo to khabu. Agini ma nai to kha. Obani ang hai kisa bono rang thai thepai de rimano kisa bebosta se mano sinai. Obani ang hai kisa bono sasinai abo. Nogo thangkhe ma kisa ma bai kana. Ba, tamo gari kaisa phano laiya, tamo to. Office thana ler tong le, ha? Tamo gari tamo kaisa phano laiya de. O, i Canter phaikha la, Canter bai kaima thanai. O, dara sumle. Dara khna gare, ano kaisa jago tuni gare. Boro. Office o tuni gare. Office o de. He. Gari bo kaisa phano lailiya, ni Canter gari sin nuksu ang. O, ta malai khe chasuk ekdom. Thangmano tam. Ekdom nang tokha, tuni gare o jaga thangwi. O, nang khe tamo tam chakri khaiba? Ang chakri ba nang semiya khudi ba. Aya le. I ko part time job kaisa boro ano khairjak chakri khata. O, oke gari ta. Kisa doi chaluk do dara. Kisa ler tokha. Ma, ma, ma. Nwng ano bwthar sinai kwlai daro, ta kha mo tubu khana no. O ma, ma. O ma. Daro nwng ano pura bwthar sinai bwle. Ang bo tabo. Bwswng kha bani bara le. Ang ano rwdi je nwng rwmani ang saimiya. Nwng ano musuk tu ma khai khe tu si bwle, ekdom musuk gari. Musuk khai si manjak si bwle ano. Aba ano bara raho de. Ang khe tamo hanje choli khai. Twi bai. Aba ano bara raho de. Ang rohoi maya bara, nwng omo khai khe tu mani ang rohoi maya. Nini abo to pura nano musuk gari khai khe si tu su ekdom. Nwng ano bwthar sinai bwle nano. Top non twi phai le ha. Twi hai phano ta. Ang rang rung rimaya, ang by chance ang thwi thaka khe, ang chwrai masa khorsa tongo, nwng uansugwi ano hai khe tuna nang bwle. Ang kwlai thangkha khe by chance. Wngkha nangliya rang rung, ang thas thangkha, nogo tabuk, nangliya. Wngkha ani bul wngkha. Amo khai khe jibono gari ta chalok da, amo khai khe. Dol bai malaiwi, hai rohorjakha. Thani, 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 bara buru maya nang aro. Ang thangkha. Bo ano bwthar sikam le. Uff, nangkha, tabuk kok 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 wngkha. Tamo soknani ma sikang? Khe babu soknai. Oh, aswk nwng kisa kok tong. Tamo? Khna de ma sikang. Kok khe ahai si. O sini ro riska chaloknai. Abono nwng nukha waisa bono? Nukha babu. Oh, ang kok khe ahai si ang khe sana muchungma kha hwnkhe. Bo waisa kaijak do. Bini bihik bwsa bihik bai kaklai kha ta bo. Hwnkha hwnkhe aboni bagwi bo tabuk bwsa masano twiwi moho muskilo kwchai tongkha. Taise bo chakri bo mankha. Chakha, chakha bwla babu. Hwnkhe ani bwkha khe uansuk tongma khe ahai si do. Bo to tabuk chakri mankha hwnkhe bini songsar taise onyo rokom wng thangdi nai. Hwnkhe tabuk to sabo aswk chakri manba. Hwnkhe abono nono bo bai kai rwna hwnwi ang uansuk tongkha. Tamo hwnma kok babu omo? Tamo nang kaijak kaijak no ba? Kaijak ang. Waisa kaijak ano. Tamo nang kaijak kaijak tono ba? Nwng ma kaijaknai. Nwng ang kok se nwng ma khananai. Ang kaijak kaijak maya. Ang sela ang sela kaijaknai. Ah, chwla phung cha ri nang tabukno. Bo se kaijak twi kaijakya. Bo se buman kok naya twi phunaya. Nagi nang nang phanchang. Nadi masikong, ang nono kaham ni khobor se sao. Nwng bahai khe hamya uansugwi nwng kabwi tong ba? Ha? Nwng ko tini o jang no samani o riska chaloknai chakri manani samani. Bini kosto no nasigwi se, o borok masa bini riska kanai no. Bono document tubdi hinwi bo chakri bono rwui rwo. Hwnkhe nwng bahai khe o sikla hinwi bo nwng chwla sikla bai nwng kaijaknai hinwi nwng tong ba. Tabuk nwng chwla sikla rok nwng kaham hinwi de uansuk. Bo bai khe bo, bo bai khe bo, bo bai khe bo. Ego hai mangsa phaltu khe mangsa tong bai tabuk ni chwla rok. Nono phano chakri khaio hinwi phato twlang thangano. Aphuru khe chakri khaiya. Hei, ekdom kwrwi gorib rok bai ni nogo sogwi ano. Aphuru khe nini upai tamo wngnai? Aphuru khe nwng ma hwnano. Ih, agi ani babu kok samani ang phaiya phuru tabuk nang suka hinwi. Ei, aboni bagwi se ang nono kaham ni khobor sao. Je bono bo to chakri mankha hwnkhe, ang bo baino kai rwsi phano hwnwi. Hai de mankha, abo nini babu ni kok no samani no nwng kisa. Lokhe khai kisa uansukni babiwi ang aswk sao. Leng suka tabule. Oh, beng thana. Oi, ko tamno office ni phaio dara. Ngo thangman phiro kata. Eh, nangka beng thanai se. Ang iko bazar kisa hati khaini hinwi. Oh, bazar hati khaini thama ta. Oh, abon ta. Bazar hati. Iko ang tamno iko nogo thanai hinwi uansuk tongo ta leng suka bole ang bo. Oh. Tini ta phano kagos rok joma ri kabo kha. Khana mane phaidi hin sao ta. Oh. Iya ma hai. Hai. Sab sabo, mwchangya srangya. Oh, siniya diba no? Oro phai wngkong tong phaikha. Omba agi nini buinani yoko silasa, bwrwi silasa. Hei? Nwng kaklainai. Boya na ta? Kaham ko naising naidi nwng. Oh, kubui te. Hai, tam khasa na bo? Ha? Hai tam mwchangya srangya tam amtwi rong khasa bo. Wngkha ang thang ano khe sai tong sidi. Ha? Sagadi. Tam thangse hai nungo bono ngo hini thangna la ha. Ano maaf khai di. Ha? Tam khasa na bo? Ano maaf khai di. Kuri, ani ekoro tam rom to khabo, mwchangya srangya. Tabuk tam khasa. Ta khe maaf khai di. Aphuru khe nwng uansukna ringya da. Nungo rabar bagan hini, dalam nok hini, aphuru thangna la ha. Aram khe ma tongwi hini. Tabuk tam khasa no. Ta khe maaf khai di. Tamani ano no tomo chama nogo tlang tono sa. Nwng ani kosto no nwng buji kha sa. Ang bwswk chwraino mai mui songwi charwnani, naris kani phaida lema lengsa khe songwi charwnani. Bo horo ama ama hinwi kaphuru khe, aphuru khe ang naima khai nani kosto no buji kha sa no. Nwng bujinai borok khe nwng omo khai khe tha thang kamo. Wngkha ano maaf khai di. Kulik, tamo ma, oi, yaphuru khulum tokha no. Mwchangya srangya. Nono tei bisa omo khai khai phano nwng omo khai nwngnai. Next time o nwng omo khai wngnai. Buji kha? Ani kosto bujinai borok hwnkhe nwng omo khai khe thangla khamu. Wngkha ang tei bahai wngya, ano maaf khai sidi, ano maaf khai sidi. Are nwng bujinai te ha, nwng aphuru. Ang bwswk jora tei kosto khe ang bono buji kha. Nwng buji nang le aphuru. Nwng khe bai bujiya khe aphuru thangkha bo. O bichar phuru nwng kisa uansukna nangma ta. Wngkha jengma tang sutu. Nda ko hinsi di khari. Hari hari bwsai bwsai.